Kar Kaketshir Telongjem küm 75 ajungba Jubilee sentong shibangtsür Dr. Longrenyken, Honorable Advisor, National Highways, Treasuries and Accounts, Government of Nagaland. Tongti o jembir Reverend T. Alamla, Associate Pastor Women, Khar Baptist Church. Mera taket Council Chairman-i anir yimsüsür tajungtem, Khrista nung teti akümtsüba aliba sanakri anir arogo nung tenzüker tenzüklatem, tir Khar Gazetted Officers Union, Khar senso sanger aser anakabang tajungtem, iba den kü temeim Kaketshir, maneni Khar Kaketshir Telongjem menden nungi Jubilee tepela salem abener. Aser Khar Kaketshir Telongjem küm 75 Jubilee tatembuba sentong nung atentsü koika arogo mendenti nungi ajak pela agizüker. Tanü 29 December 2021, Budhbar anogo lir. Aki ama Budhbar aonung sentong tenlagidang külemi longjemer tekülem agiteter asünung, iba mapang agitsü asoshi tekülem aser sarasadem Wapong L. Kümzükwaling, Pastor, Khar Baptist Arogo, pa dang mapang lapoktsür. Tetidang aküm agüja aliba Khar Kaketshir Telongjem mendenburtem, asen lenir Jubilee shibangtsür Dr. Longrenyken, Advisor, National Highways, Treasuries and Accounts, Government of Nagaland. Tanü tongti o jembir Reverend T. Alemla Walling, Associate Pastor Women, Khar Baptist Arogo. Lenirtem, kaketshirtem, amangbaburtem, kuinaka, tanü tatembangbuba Platinum Jubilee sentong nung atentsü arua lir. Nenok ajak den Yisu Khrista temeim salem den, Jubilee salem, ni aser ozü kibong, Khar Baptist Arogo tenüng nung tamasa lemsaleper. Iba maongka tulu arogo nem tanü mapang tatsüka Tsüngrem o ka nungi lemsatepba sarasadem ka agitsü maongka tulu agütsü nung, sentong yanglur danga kanga dang pelaba maneni lemsateper. Tsüngrem o kar azüngtsü, aser iba nungi tayongzükba tatsüka agütsür ni sarasadema, kü mapang iba nungji tembangtsü. Mezüng Chubatem tapu 3, tukong 7 nungi tukong 10 tashi ni yamai azünger. Mezüng Chubatem tapu 3, tukong 7 nungi yamai azünger. Tang O Kibuba kü Tsüngrem, kübu Dawid melena nai ne tenzüker chuba kümdaktsü. Ni tanur ka dang asünung, koda olior aruli ta senzütsü ni memetet. Aser nai shimtetba kin tulu koba nisung jenti asüba yong züngdangtsü makok, parnok rongnung ne tenzüker lir. Anungji ne nübur telok tulu obendangdang, tajung tamajung metettsü asoshi tangatetba mulungsentsü ne tenzüker nem koa. Kechiyong ne nübur telok tulu ya shibai obendangtsü akoktsü. Solomoni iba asüngdangba nung Kibuba temulung achi. Tsüngrem oi asenok ajak moajang. The Lord was pleased that Solomon had asked for wisdom ta asenoki English nungji agüja angutsü. Solomoni Tsüngrem dang shisatsü meshiba, Solomoni shisatsü bushiba asoshi Tsüngrem temulung achi. Tsüngrem kanga dang pela, kanga dang temulung süa liasü ta asenoki Tsüngrem o nungji shia angur. Tanü asenok ajak taküm nung tebushir kaka asenok ajak ya lir. Kaket chirtema, ne nüjidong ka dak rangloker bushir. Yamaji yangi tsürabur makuina ka lir, asenok ajak nüjidong kaka dak rangloker külen, asenok ajak tebushirtem lir, anogo shia. Süra bangla nai bushiba, ni bushibaji nungji Tsüngrem temulung shia lir mali. Nai kechi bushir, iba nungji Tsüngrem temulung achir machir ta asübaji asenok kanga dang shisadangtsüla. Solomoni shisatsü asüngdang, shisatsü bushi, aser Solomoni bushiba nungji Tsüngrem temulung kanga dang shia liasü. Tanü asenoki six letter word ka asüba ya asenok ajaki meteta aliba, anogo shia amshiba word ka lir. Aser iba word ji Google ta asür asenoki. Aser iba nungji kechi ka asenoki metetner, jangjaner, nguner ibaji type asünung, iba nungi information peria dang iba Google nungi asenoki angutsü akoker. Nai kechi bushir ibaji oda nguteter anasa nung dang lir. Anungji asenoki bushiba ajak ngutetba lima ka, tang kümer tanü asenok jangratemba ani süngzüka lir. Saka yangi question tulu ka dang lir. Aser ibaji, nai kechi bushir, iba nungji Tsüngrem temulung jidar ma? Ta asüngdangba tulu ka. Tanü asenok alima nung reprangdangra bangla, bushiba manguba ya problem masü, saka asenok bushibaji incomplete, mapensaba ka asenok aikati bushir. Tetezü na goal ka ayur, ibajibo ajangzüker, ibajibo tongteter saka mapensaba ka iba nungji lir. Asenoki bushiba nung ya mapensaba tila ka lir ta reprangteter. Aser tanü iba mapensabaji tali apensa asenoki taküm nung bushiba nungji apensa bushitsüsa ni tanü yangi asenok den lemsaner. Tanü alima nung demand ji reprangdangra bangla, nüburtemi, nütsüng nüburtemi alima nung demand asübaji reprangdangra bangla, tanü not just good leaders, leader tajung ta asübaji dangbo demand masür. Saka tanü alima nung demand asübaji God-fearing good leaders. Tsüngrem akümtsübuba, Tsüngrem tsübuba lenir tajung tanü alimai demand asür. Tanü alimai demand asübaji not just successful entrepreneurs. Saka alimai demand asübaji God-fearing successful entrepreneur demand asür. Tanü alimai demand asübaji not just gazetted officer, na gazetted officer ka ta asübaji dang alimai demand masür. Saka alimai bushibaji Tsüngrem metetba gazetted officer tanü alimai bushir. Tanü alimai akinübaji not just powerful politicians. Saka tanü alimai bushibaji, Tsüngrem meteta, alima yimten yimli abenba nübu tajung alimai bushir. Tanü alimai akinübaji, filthy rich, kanga takar dangbo mabushir. Saka Tsüngrem meteta asenok ka ita lir, parnokji alimai kanga dang sakloka bushiba mapang alir. Tanü alimai bushibaji, not just theologians, theology azüngertem ta asübaji dangbo mabushir, saka God-fearing theologians. Tsüngrem akümtsübua, Tsüngrem alu nung inyaker, tanü alimai bushiba mapang ka lir. Temeim atianutem, tanü asenoki alima nung reprangdangar bangla, meimchiri matongba, memetetba, metongtetba, majangzüktetba kecha maka. Ajak tongteta aor, ajak oteter, asenoki kechi goal ayur, kechi aim ayur, ibaji tonga oteter joko aika dang yangi nükjidong tonger meneba lir. Asenok kuinaka lanurtem lir, asenok iba nükjidong atongtsü bushitepertem aika dang lir, aser mapang balala nung, nenoka, asenoka, iba jenjangbaji tonga aotsü. Saka tanü asenok lenirtem aika reprangdangar bangla, tanü alima nung nükjidongbo tongtet, saka langka missing lir, langka agi mapensa. Aser iba mapensabaji Tsüngrem tsübuba jagi mapensaba. Tanü lenir tajung aika liaka Tsüngrem akümtsübuba iba jagi mapensaba asenoki alima nung aika dang angutsü. Tanü alima kanga dang kera iner. Aser ibaji menepa aotsü arishiteba asenok jajadang, alima nung kanga dang serious problem tulu ka agi menepogo. Tanü lanurtem lak aika züngzüker, tanü anogo tepiyong, government mapa mabushitsüla, mabushitsüla, mabushitsüla ta jembiogo. Aser ibaji shitak dang asütsü akok. Saka lanurtem kong ya aotsü ta asüba tera ta tulu nung, tanü problem olura ka asenok Nagalima nung küma adoker. Asen lanurtem, asen chirnurtem, semchi semnurtem koda asütsü ta asüba kanga dang tera ta tia nung problem olura ka asenoki ajurua adoker, koleni yanga memeyipdi aliba mapang ka lir. Tanü lokti, institution, kaket chirtem rongnungi, Tsüngrem metetba lenir, Tsüngrem metetba officerstem, Tsüngrem metetba, Tsüngrem akümtsübuba, Tsüngrem tenzükertem matokra bangla, iba problem ya ano tuluba küma aotsü. Aser shinga ya iba ya meyanglutettsüsa jenjang ka asenok jakdangi arutsübaji kecha menua mali. Anungji, temeim kaket chirtem, asen nükjidong tongtettsü merangdang, mapensaba nükjidong ka majangzüktsü asoshi, Tsüngrem akümtsübua, Tsüngrem tsübuba iba tanela nedak sübur külen, alima shisatsü arishidang, Tsüngrem tsübuba kaket chir, Tsüngrem tsübuba lenirji, tanü asenok nungjang tasen leni asenok arishitepdang, iba tasen lenji demand ka lir aser ibaji Tsüngrem akümtsübuba kaket chirtem, Tsüngrem akümtsübuba lenirtem demand alimai lir. Aser iba nungjang tasen nungji, iba sübutsüji peria melira bangla, asenok nokdakdak, asenok amendak tesem asenoki aiben mangutettsü. Ajak madak takoksang, tiyanglur kodaker taküm Tsüngrem, iba mapang tulu asoshi ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Mapang talangka nungi ne dang sarasadema, iba küm 75 ajungba Platinum Jubilee kaket chirtem asoshi amongtsü onok ajaki sarasadema arogo. Mapang tajung nai moatsür külen, sentong tajung bener arutsür, Yasüngi tenzüka, tang iba minute tashi nung, renema kaba sentong ajak nung, timtemba kecha makaidang, Jangjung mara tenokdangba kecha makaidang, temoatsü nung Kibuba Yisu, sentong ajak agia arutet nung onoki nenem tenüngsang tetushi tulu agütsüra. Temoatsüba Tsüngrem, Hon Jubilee munger, temoatsü ne dang meshir, sarasadema kaket shirtem apusüba, kü 25 jaja yonga arudang, O Tsüngrem, ozü merak malangba temoatsü, Kibuba Yisu nai meküploktsü nung ne tenüng asanger. Kü 25 nung, Kibuba Yisu, onoki yimla makaba sentong aika nai angati moatsü, ya asoshi nenem tenüngsang tetushi tulu agütsüra. Tanü sarasadema, iba küm 75 ajungba Jubilee tulu munger külen, ano mera tasen nung mera aodang, Kibuba Yisu tesüiba mapang dang nungi, ano tali temoatsü tuluba, takok tuluba, Kibuba Yisu jenjang tajungtiba ngutetba, küm 25 onoki ano jajatsü, talidang ne temoatsü maneni onok den lidakjang. Talisa, kaket shirtem ajaki bendanga agüja bushiba inyakba nung na temulung ashitsüsa, O Tsüngrem nai talidang kaket shirtem shia nai jembiang. Taochi agi dang sünga aliba kodaker dang Tsüngrem, sarasadema, tatembangbuba sentong tao nung, tao nungi tenzüker külen, sentong nung koi naka shilem agitsü sarasadema mena lir. Kibuba Yisu, ne tanela ain agi parnok ajak bendanga agiangma. Kibuba Yisu, parnok shilem tajung agiba ajanga, yangi sentepa lirtem ajak tangazükba tanela temoatsü jenti ngutettsüsa, nai yariang, nai moajang ni ta, ne tatenba jazüka sarasademer aoba, nai koda mulunger, nai mulungba madangsang. Amen. Sentong number 3, Tepela O, Wapong T. Chuba Jamir, Treasurer, kar kaketshir telongjem ta sentong nung lir, saka pa kinungtsü, Watsü Alemla, Graduate Teacher kar, la nem tang mapang agütsür. Tepela O jembir den kar kaketshir telongjemi, temeim aser pelaba lemsatepner. Idaki mera taket kar kaketshir telongjem mintemburtem, asen lenir Dr. Longer, Advisor, National Highway, Treasures and Accounts, Government of Nagaland. Tongti O jembir Reverend T. Alemla, yimti nung Pastor aser Council Chairman ya lir. Jila balala nungi arua lir. Tanü nung iba tatembangbuba sentong nung atentsü asoshi, koi naka aita lir nenok ajak pela agizükba den külemi, Jubilee salem tulu lemsateper. Asen tsüraburi, shirnoki tarutsü mangdang aser nükla tajung yur. Tanü iba tashia takok ngua mungtettsüsa tenteta yutsüogo. Par taküm meliaka asenoki parnok bilemteti aser aküm tetushi agütsüdi. Kar kaketshir telongjem wadang nung tenzüka arur, taküm agi küm 30 kübuba. Finance Secretary nung küm 6, aser Kemen küm 25. Ozü kibong asoshi Jubilee ana tang ya amunger. Kanga dang temoatsü rongnung temoatsü tiba Tsüngrem tenüng asanger aser iba tepela nenok den lemsateper. Yamaji küm ishika tenzüka arudang, kar kaketshir telongjem President Mr. Watikümba aser Mr. Jungpung, kaketshir balala den tenzüka arudang, shisatsü saka liba liro ajak nung ozü kibonga kanga dang temoatsü jenti nguogo ni. Ano Advisor ana den külemi tenzüka aru, Mr. Yimti Chuba aser Yim Chuchang. Tenet den külemi tenzüka arudang, tenüngbo ozü saka koda masüba timtem nung parnoki ani bilem mesasai timtem ajak nung yaritepa aruba tepela lemsateper. Yimten yimsüsüba aso asem tashi nung tenshiogo aser yamaji yimten aser idaki gazetted officer aser ano kabangtem ajaki aser yimertemi akok tashi rongsen aser shisatsü agi Jubilee ana aser mungdang mungtsü aika dang maparen ajak nung tanü tashi nungeta yaria aruba tanü kar Kaketshir Telongjem taküm nokdaka alir kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüng asanger. Tenzüka aruba mapang nung Pastor ana tenshiaro, Pastor Bendang aser Yolkemzük, teneti anir arogo purtem, kija kibong lokti ajak agi sarasadema nungeta aruba ama, kar kaketshir aika jenjang balala nung takok tajung temoatsü nguogo ni ta kanga dang Tsüngrem tenüng asangtsü tetemsü. Tanü iba Jubilee takok ngua amungbaji dang masü. Saka tarutsü asoshi kaketshir ka teinyaktsü mapa jenti lir ta angateta mangdang tasü nung rangloker nükjidong tajung yur tashi ta longjemshir ajemalua Tsüngrem dang sarasadema küm 26buba nung ayoker yimtsüng aser lenok asoshi ta nükmen tajung nung akang akanga mesüshi mera tasü nung jangyu metema aotsü tepelaba den tayongzükba ojang ka ana jagi lepsateper Tsüngremi Jubilee munger ajak moajangma kanga pelar. Sentong number pezü jagi arudi, temeja ken, kar Kaketshir Telongjem Kohima Unit tang mapang agütsür. atema yimya ama masü. Ara mesüa tejangleni odi, temulung sentsü tajung agi, nükjidong ka nung merang nangdangla, sarasadema asen odi. Kibubai den agitsü. Telongjem ka nung ajak takok lir. Ara mesüa tejangleni odi, temulung sentsü tajung agi, nükjidong ka nung merang nangdangla, sarasadema asen odi. Kibubai den agitsü. Ara mesüa tejangleni odi, temulung sentsü tajung agi, nükjidong ka nung merang nangdangla, sarasadema asen odi. Kibubai den agitsü. Kibubai den agitsü. Kanga pelar. Sentong pungu, tayongzükba o mezüngbuba nung, Khar Gazetted Officers Union, tanabuba nung, Engineer I. Tiameren, Chief Engineer, Police Engineering Project, Government of Nagaland, kaken kaken ta mapang agitsü mepishir. Kar Kaketshir Telongjemi, Khar Gazetted Officers Union nem pelaba tamaitsü sayuner. Menjenua dangku ya benaro. Loktia yu lemsalba tejo, ki kaliba mapang teni tera tali, chi mepishika semtsüro, ter telok nü aremega ngaumiro. Temeim Khar Kaketshir Telongjem mendenburtem, kaketshirtem aser Jubilee munger ajak. Maneni Platinum Jubilee tepela salem ajak dang ya bener. Iba sentong tulu nung Khar Gazetted Officers Union nem shilem agitsü maongka agütsüba asoshi Gazetted Officers ajak tenüng nung pelaba metetdaktsür. Khar Kaketshir Telongjem asen tsüraburtemi nükla tajung aser mangdang tulu yur tenzüka yutsüba tanü küm 75 tashi abensar. Ni amanger iba küm 75 tsüngda nung asen kaketshirtem kanga dang Tsüngremi moatsüogo. Kaketshirtem aika pei ajaba ola angashia pei jangraba wadang meteta, aser ano aikati pei akokba aser inyaktetba wadang aser mapa balala nung meranga inyaka takok ngua arudar. Iba den ano kaketshir aikati takok kurang semer konang tetushi aser naroküm kija kibong aser yimtsüng asoshi bener arutsüba angudang, ya tashi Tsüngrem yasen yimer meimer aser pa ya jungketer ta tali jangjar. Yamaji sorkar tenzükba mapa nung aser tanga public aser private institutions aser sectors balala nung officers tem aika moatsüogo. Tanü Khar Gazetted Officers Union nunga teinyakdaktsüngsem 100 tema lir aser item rongnung menden tematiba nung mener nung tuku officers aika lir. Parnok den ano lanur officers tajung aika shirnok asüng tematiba menden nung mener par department nung tanir asütsü timla lir, item officers tema lir. Item officers ajak ya Khar Kaketshir Telongjem nungi tenzüka aruba taküm kaka lir. Asen yimtsüng temetetba nung ainba aser kaketshirtem jenjang tajungba akümba pei yimeri aser tintemi meteta züngshia alitsübaji tanü tetoktepa lima nung ya kanga dang nüngdak aser ibaji item officers tem aika aliba jagi meteter. Anungji iba Gazetted Officers Union ya renloka timba küma aotsü kanga dang nüngdak. Aser iba timla aser khuretji tanü nenok kaketshirtem dak lir. Kechiba onoki nenok dak timla aser tamang akar süra, tanü nenok, tanü putu kaketshirtem ya sempet tajung jenti moajakar. Nenok tashi temetetba aser kaketshisatsü tajungba angurtem lir. Aser nenok jakdang nüngdakba teyari lenmang aser hatiartem ana nungdang lir. Nenok kidang merangdi sürbo, nenoki jenjang tajungba alangzüktettsü koka lir. Süra nenok jenjang tajungji alangzüktettsü merangdang, aser nenok alima lenir tajung ka akümtsü temulung tetba lira, nenok nükjidong tongtettsü asoshi tetu yuba asem, suggestions asem, nenok den tatsü agi lemsatepba tayongzükba agütsüner. Asenoki metet, tanü alimaji joko ajaklen nungi anogoshia tesüngdangtep nung ainer. Iba ama tensa ka mapang ka nung, na kishi shibanger ki telung nungdang ali nungbo, alima aolen memetettsü, aser ne metemsürtem tsüngsü memeneptsü. Anungji, temeim kaketshirtem, nenok asoshi mezüng tetu yuba agütsünübaji, my first suggestion to you all is, don't live in isolation. Don't live in isolation because building walls never broadens the horizon. Asenok tila kümtettsüla, aser ajemalua litettsüla. Saka asenok sasa, ne sasa na tila ama mebilemtsüla. Kechiyong ne dak ajak akoktsü tashi aser sempet Tsüngremi agüja lir. Nai alima den kasa jangyu metema, jajatsü atema, ne tashi aser tashi temetet renemshitettsüla, aser iba terenemshiba nung asen Jubilee omen nung shia aliba ama ningjang tasen leni, Towards a New Horizon jagi asenoka kümküm shia, tasü shia aotsü tenzüktsüla. Tanabuba nung, second suggestion is be persistent in your efforts. Nai ne tashi meteta alitsü nungdak, aser iba tashi temetet bener nai ne tejangraba tongtettsü merangtsüla. Hao tamakok aser tetsükdak ajurutsü. Saka nai tezü medangi, tashi ichia merangba jagi ne nükjidong tongtettsü. Asenok kaketshirtem aikati ni degree ngurbo joko kaketshir taküm to ajangogo. Joko kaket tazüngtsü menungdak ta bilemer, aser degree dak külemer mapa bushia senzür. Saka asenoki mamatsübaji, degree anguba mapang tashiji asenok den tesayurtemi sayur. Degree ngur sülenbo asenok sasa kaket shisatsü aser tanga alima shisatsü ajakji bushitettsü koka kümogo ta asenoki metettsüla. Aser asen jenjang mialu tashi, asen tebilemba matong tashi, aser nükjidong matong tashi, ni kaketshir ka aser tang mapang ya, aser tang ya kü mapang lir ta bilema maneni merangtsüla. Be persistent in your efforts. Be persistent and you will achieve your goals and live your dreams. Tasembuba nung, my third suggestion is, don't lose your virtues and values on the way to success. Don't lose your virtues and values on the way to success. Meimchir taküm nung, tematiba aser tongtibangtiba sempet aser temoatsüji teru nem aketba jakla liru yimya tajungtem ya lir. Teratettsü ain aser tashi temetetba dang nungi jakla aser liba liru agi temjenba jiang, taoba aser tali sentiba ta züngshir. Anungji asenok ajaki asen jakla tajung benshia alitsü mamatoktsüla. Temeim kaketshirtem, item tetuyuba asemji benshia, nenok takokba bushiang, nenok jenjang tajung yangluang, aser arishia liang ta sarasadema Khar Gazetted Officers Union-i nenok ajak ayongzüker. Tsüngremi kar kaketshir telongjem maneni moajangma. Kanga pelar. Kar kaketshir telongjemi Engineer I. Tiavan, Chief Engineer, Police Engineering Project, Government of Nagaland nem pelaba temaitsü sayuner. Khrista ko temeim kar kaketshir telongjem kata ngurlung. Honorable Advisor Dr. Longri Niken, mera teket putu yimtsatsar, Council Chairman nenur, kambura tsüba. Temeim Khar Baptist Arogo sanüker, aba tarulung, metemerlung, ter kar kaket sisa luyimer, sangpang mungro tarulung. Sendeba lir temang nangbo menangti Khrista temeim salem lemsateper. Iba den aküm neter kanga benjongmung Jubilee salem. ni kü den ya tiyong nü tamang den tepela salem, Jubilee salem lemsateper. Iba denjo, tanü iba 10 taru sabangbo salem tasüa tayonglakba yosaba program zanglur nü tening tsachetba. Iba joko ya dang maongka tapetia hongogo ta, pelaba lemsatepro. Minü facts, figures, mapang kümlakba tem iba joko menchayo. Tela menangur nü tayonglakba yosanüba ami number 6 koba kong tarai, kolang adang sajokba lio. Tebako ni nü saba ibo ka menangur nü saba. Tia dang ka ano lepshiba la. Nangla nübo, nangla atema ano. Tia dang iba juang tongtibang o. Pa nü saba ka, pa nü saba nü ti. Temang nü saro pei ya tongtibang o ta. Nangla nü chilakba ka, ko dang renemshiang. Mapang minü pangabo, idang sanü merango, talila chiba oka, ida Jubilee mapang kola sentsü ka maptsür. Ai pelenba ka tatok kira e, iba tiyimla joko, ida sakala rojo. Menangti tayonglakba mesako kaketshir teba nomenclature ningtsabai. Kü ngachakba ola pei tayok ta ni nü la saro. Kaketshir teba la, kaket süsa temang süjoker liba dangbo kaketshir ta tsaro dang bilemro. Tai ni nü ngachakba ola, student na yo, kaket süsa den alima süsa knowledge temang pashiba mapang. Tai süsa alu yimba mapang. Ta saba nü, Jonglei nü sabo, kaket shisa luyimer telongjem ta ba juang more appropriate ta shi ta ni nü la bilemba, kü menang kaketshir ta ba yo, kar kaketshir telongjem ta, ihsa nü Jonglei hogo saro ba. So I think it is a misnomer. Student na duty, nükjidong, aims, aim in life, goals. Iba ya, ihsa nü temangba deni ken metemdangtsü. Student nükjidong ya to succeed. Tokok hongoba. Tetemangbo, tokok korang hongoba. Ter nükjidong tongchiteba. Iba joko student temang nü zünger. Pashir. Christian yimtsa ihsa temangi Christian. Ihsa temang minü yimlar timba 90% bapti lio. Tako ihsai nominal tenüngdang nü Christian timba minü nur. Iba yo kotak nung moa. Iba longjo kotak nung moa. Kasa jo student ka, kaket süsa luyimer nungba. Tenüngdang nü school, college züngkula ya, nangla tebilemba joka tongba ko. Liability anga kamakoba tanü putu kola, iba jenjang junera joko. Ihsa taibo, ter nükjidong tongolsa züngba jo, temulung noklanga pen hangaka tir züngba. Koko suggestion tia nina ka samir. Nangla nü züngten joko, you try to put extra efforts. Züngba jo, pa waro, par ka waro, ni ka charago züngro. Ta dang nala, ihsa taruba jenjang excellence jo ihsa nü majang lak shitulio lio. Tesayar nü school ko college ko lesson sayar. Iba sünü cover metsachitba sü Ihsa na tuition shiro. Joko tera taruba kümro de. Joko exam la nang ne ki o de. Exam hall ko nang ana zülo, nang tutor ba se na meyarchito ko. Tesayar na meyarchito. Tai nang exam ko tokok pungba ta nungla noklang ko tir tema marks pungba jo. You have to put extra efforts. Iba denjo social obligations ko ihsa society na shingar ajoker. Joko nangla college, school züngba mapang kola temulung ya la tiki. Iba joko tetsükdak temokok kola nga jo. CY ne toa ta sayungogo. Student tenjet ko salem techi ta sayungogo. Chiangbo, ko mapang penchet penchet ka, iba la jo, ochila. Lessen your social obligations. Nang mapa ko. Iba den, ihsa tamangko, ihsa yimdang dang tsao, tia arogo liba la tai jokang. Ihsai mapang hamshi mesüla ihsai mena. Terba ayim teba joka, ayua teba ko student. Nangla kaket sesa ko yimra teba. Nang jo punctual sabala, nang automatically nang discipline kama. Ter atsüko liang, sülur na mapang chira kümshir, nangla ne satsüang, tongla jo tokok hongar dong, ko tsüko li ode. Tai mapang kümshir ka ya dang tongtibang, ihsa. Alima ya dang zener, wadang jendia ne sa mesen prong tsar. Iba metemjo liba lirogo ba, tatidang temptations, nangla changala zan tongtibang saka. Kolang alang jio, angle tamang bina. Iba lung piju ne tsümpa ka liba ba jo, ya dang tongtibang. Ko nangla mezüng ba na sir. Tatidang na shimdokor alima. January jaten tamaroba. Kai iba pija tsümpa ka liba jo, ya dang tongtibang. Te nangla ne bo ngachidang. Pela ya, pokpala. Züngba mapang ola, nangla relationships, ya. Changati lazati, tetong tetsü chokba, ya, ya. Iba la kina, kila ka liu merang ola. Iba juna nang study ko, ya dang effect sa. Iba la kina, ya dang kümlang ka liu lao. Ihsa, ayimba yimya ko, ihsa 11th hour yimya be. Asanga, ita juya de tenang ko, tani armama ra tena, temang yo jangka ang, jang jokang ang, tokok ba yimya. 11th hour yimro ihsa. Toko 0 hour juna la, 11 ju tongo kera bala. Tonga ten tema ba chingsang na koyo na ihsa. Tai, neba lor ko tatsülak ma. Nangla la imli bilema 0 hour juna langa. Teacher nendak nendak ka ya. Tsüngrem dang ko temoa mesaba, tiyar mesaba. Züngtepiba jo. Ya dang tongtibang. Toko züngbai akia tsaba den idang metemdangtsü, niba engineering züngdai. Ihsa na school nungza tsaden sübo school inspector ne raka semtsü dangbo, "What is your aim in life?" Ai, ni pu tsami jo, pu tsami jo. Iba sü aki design metem süwa. Aki sü design, aki atsüba design sü. Ba sübo ihsa career. Iba ba sü metemdang ogo ihsa na. Tela ihsa aim in life, career. Iba la temang jo design sü na tia. Ni pu züngyo, pu zünger, pu züngyo, MA zünger, pu tsayo, law züngyo, whatsoever. Te liao jo. Ta iba atem sü foundation tongtibang. Akia tsübaji foundation tesa metsü ala jurepjoko. Pai foundation ji study joko jaba ala kü tali meranga nendak nendak ka taso tatem kina meranga ka zünga ka class ko kokala first, second, first, second ta college koba joko iba meranga zünga ba ji iba foundation ba ji na saya. Tela ain züker ya tongki lua, kikong lua ba. Iba ba ji isa chakla liro, tela isa efforts, that extra efforts, menangko saba ba sa. Iba ba ji. Ter isa na aki sa arogo zanglutsüter. Kü mistri taro, ter isa na meranga ka monitor, supervise tsübala, aki sa tue bonga ka isa na chinüba mudang sa chua. Iba ji jaba ajanga chokar, sincerity ajanga. Tenendak. Tai nangla tenendak süsa luyimra tsü. Ya dang tongtibang oda, kü asaro. Alima, menangko sa metem ya dang zener, iba tensa mong melendepba den, isa na adjust taji tula, adaptation to changes. Scientist Charles Darwin na saba sü, nangla na meteta lir, ni na reminder aser. Aküm million 610 ta tema war, sangpila kiji tiliba sü, dinosaur, shi dinosaur sü la. Iba ba sü, alima tensa mong melendepba den mehutepla melichitlaba tsama alima. 600 million years ago. Alima ya dang melenshir. Ila tamka, ila penang na züluka hongku tsüninga kang züngba, tania sangla laptop, computer. Ila office ko tsüninga dai, pasitra la manghalakba la mayakta tsü. Ter kü timtem kolanga chior. Tai ila naka meranga ka, pasa ter adang ka de, tani henshi punga, tani mapa na, mapa ko nungdakba ila sa de, ika ka ila ka kü adapt tsü. Adaptation. Tati dang tentsü, temelenshi sü kolanga dang re, nangla kaket süsa kuya. Tai nangla, iba tentsü jangyu memetemchetba la, nang tsama. Nang aim in life metongchite. Teba tu ne nang atem yimlaba sü metongchite. Teba tu atem ka temzüm ya dang. Ne jenjang ka telok lokti. Yimer yimjanger. Temang atem ka liability ya dang tema. Tai iba yu metsaka tema ka. Tensa mong melendepba tentsü, nangla jangyu metemaka wai ba tsü, merangtepba, teba joko aser. Tetsar, kibok na komzo, teba tu. Teba tu na nang atem teti sarasadema ali, lumia ali ta metetang. Teba tu na saba jo, akümjibang, tesanghang, obey, teba ya. Tesa mangar ya, nang dang akoksa. Tejo, teba tu na saba ngala, tuten, teba tuten, mobile lang ama ya, games tai ka metsao, internet dang teba salang tsaka nibula, tajang lang. Teba tuten nang bilemba, ne mulungjang, ventilate your views. Teba tuten sesa lenmang. Teba la, jenjang taru ne, chokoi. Teba tu ne, nangla temeka kangshiba juya, nangla ne, temang la mokong. Teba tu ne mesal. Nang exam fee, nang laptop liba, nang excursion waba expenditure, teba tu ama wala niktsü yimaka, pasü achayang ka anepalur. Tai aba ka aolur, aba ka alalur, ita lioba, idang lioba, ya aruba shisadanga. Teba tu mezünang ta samrogo, tela nangla comfort zone bena chokalo. Tebu iri mesen süka, pa tesep yang za nazar. Pe ba se yang lingula ko tetsama. Tako chobi kema ka choko. Sajok, sajok aliba, tepa tu takangko lemhing ka pangchungar liba na ya. You cannot stand up on your own feet. Ne jang ne mang koka ka alima tilak chitisa, kongli ba ya, nang comfort zone bina chokang. Kü metsar shi, another liability. Takok sa tsayo bangto. Ter iba yuna, nang dang nungla isai medema oksa. Isa. Iba comfort zone bina choka ba ya. Tang ya merang ko, atsüküm metsalo ano. Nina nua isai me kola na atsüküm. Tongar nela menir. Nina kaba metetjo, volleyball ka size tro, badminton ka size tro. Carrom board ko nina break tsako tembo. Example. Atsüküm yimya lir. Atsüküm ba yo, tetem ko pa single out sayo. Ter pa ang kama, tongar na mezüngshio toko. Pa jaba lia, pa jaba tsaba, pa dang asha, atala toko mangaper, isa dang ne, mangaper. Teba jo, isa talidang ajema lu shilo, ta sokama ka Tsüngrem metetulo. Kani sangro züngba ko title se, azüngdi tsabo tangha da kolang ani meteta lio. Remtsua roko, lirem süsa pashika, yangi tasen ko züliang, ta iba title se. Remtsu jo tanyo, isa iba Jubilee temoka. Akümneter kanga bensaba. Ayimner raga na salem chilsa rachetba temoka maong kaji tebetio, tu remtsu. Ayimner raba amajok tetsa, niji kanu aba aoten remega liba süsa pashika semtsüka kalakangma. Te milen char yangi tasenjuna, tera isang lina pe yimtsüng atemega jo. Nangla jo, haro tue takonga amdem kamshitaka oe ni ta ayonglokba. Iba title se. Tai, ilane aba aolungne sarasademi yoko, nangla kümdang kümdang aga, nendak nendak aga, Tsüngrem metet aga, teba tene sabang aga, tene nükjidong tongjetusa, merang tebang ni ta, ayonglak rojo. Tsüngrem ne kar sisa luyemer tenjet, talidang moha, ya kular. Sentong trok, onük, Nejiba Shinsashir, Enlightened Scholar, tang, tongti o jembir, Reverend T. Alemla Walling, Associate Pastor Women, Garo Baptist Arogo nem mapang agütsür. Tongti o jembir den, kar Kaketshir Telongjemi, temeim lemsatepner. Temeim kar Kaketshir Telongjem ketdangpurtem, kar Kaketshir Telongjem Platinum Jubilee nung atener. Koi ka lir nenok ajak den Yisu temeim salem den, Jubilee tepela temeim salem lemsateper. Iba ama Jubilee tulu, sentong tulu nung kü nem iba maongka agütsü nung, kanga dang pelaseta, Tsüngrem tenüngsanga, Tsüngrem aser nisung tsüngdang ajemalua nokdaker. Yasünung yasenok tanü aser tao nung Mongsen o aser English agi shilem agir balalai jangratema dang agia arogo, tao nung ni asenok den ni ashiba Ao o Jungli o agi lemsateptsü, aji asenok ajak odang aremzüka amentsü mepishia asüngdanger. Ongdang latepa nengjang tasenleni mera meratsü asoshi nechiba shisashir ka nüngdaker, enlightened scholar. Ni Tsüngrem o ka agi tenzüker, Kibuba tsübubaji shisatsü tetenzük lir, Abijemtsü shin 1:7. Tanü asen tensa nung shisashir aika dang lir, shibabo shisa mashir ali. Ajak shisashir dang, saka shisashir ajak dang nechiba shisashir ta ajatsü makokago. Nechiba enlightened ta kodang südir ibai, nechiba kisüngji masü, saka treated aika angutsü. Tenüksa katsüba, sangwa kümdaktsüba, jangja shidaktsüba, rateta sayuba, rateta sayutetba, anungji nechiba shisashir ka jagi, item ratetdaktsüba, jangja shitsüba, sakdaktsüba, sangwa kümdaktsüba indangji, timi tuyutetba aser sayutetba shisashir ka dangji dang, nechiba shisashir ta ajatsü akok. Shisatsü yabo asenoki kaket nungi angutsü, saka parnok ajak dang nechiba shisashir ta ajatsü makok. Tanü asen tensa, ni odang kü rongnung ka lemsateper, nai balaka lemsatsü akok, ni balaka lemsatsü akok, pai balaka lemsatsü akok, kechiba sür bangla tanü asen lima ya tetamatsü ka lir. Tanü asen lima tensa, kodang asenoki shisadangdir, anüng nung mepet tamongdak makai, mopongi oner senzüba ama ya, odang tanü putu tensa ya, koleni aor memeteti ka, odang tesüngmangtsü ka melenshia tokogo. Tanü asen putu ya, temeyoktet putu ta asenok ya shitsü akok. Alima ajunga yimtsüng ka ama, alima ajunga ya kibong ka ama, asenok ya aina kiyangluba taktang ka nung alir ama. Tetezü kodang aina kiyangluba taktang ka nung asenok to lidir, asenok metsümeshiba tangari angur, asenok jembiba, asenok achiba, asenok ajemba, kecha meimshia mali, privacy mali. Ajakji atetadang tangari angur, ta asüba lima ka nung asenok ya alir. Sobaliba mebentet, tajuruba ajak uncle, auntie. Na, tebur tetsür mebentangteter. Tebur o tebur na kiba kiteper, tetsür o tetsür na kiba kiteper. Tanishir o tanishir na mebentangteter. Takar o makar na mebentangteter. Tashir o mashir na mebentangteter. Nechiba shisashir o shisashir na mebentangteter. Tanur o tsürabur na mebentangteter. Ya tanur asüng, ya tsürabur asüng mebentangteter. Akidangbo chiyongtsü, ya ashibangba chiyongtsü, ya mashibangba chiyongtsü ta liasü. Saka ashibangba mashibangba, kecha hisap nunga mali chia jemer. Mapa tamajung ka inyakra bangla, yabo taktsü kodi, yabo taktsü kodi ta asenokbo jembia arogo. Saka tanü taktsü shameful ta asüba ya joko ojang ya sama aor. Tanur tain kecha mebentangidang mobile putu. Kecha dang linüba putu. Temba tinurtem den hi, how ta alitsüba makinüba putu. Nisungi nisung dang atsü shishia kecha dang alitsü merangba putu. Aser alima tsüngküm mungba reprangdangra bangla kanga dang temelenshiba asenoki angur. Akidang shiba ibo school-i tzü putu bener odang onok tashi nung school kidang tsüra aiba mebilemteter nung koda tzü bener aotsübo yutsür. School-i shiba ibo tiffin bener odang, tanü asenok shisashirtem school-i pei yangko nung tzü bener aor, chiyongtsü bener aor, kobi meli school-i aortemi pei yangko nung oxygen bener aotsü menua mali. Tanü asen lima asenoki tetidangpang petsa jembiba kaji, süngdongtem ajak lenrepa toker. Tanü ajunga sa asenoki yoka jia toker. Kecha meshisadanger. Kintem, kin tulutem America ama, Japan ama, Korea ama, industries tulu tulu aika lir. Industry nungi aluba jana ongna ajunga ji parnoki tzüyim nung nungoka yutsür. Aser iba jana yagi tzü temerik tulung nung aliba raksatsür, tzü tulung nung aliba shiruru samatsür, aser tzü tashi midi kümdakja. Iba jagi tzüyim nung jagi yipru tulu adoka cyclones, typhoon aser hurricanes yamala atoktsü aser atoka arur. Tanü asen lima melenshiba rongnung kaji, ano alima tsüngsang mopung melenshiba ya ka lir, increase in the average temperature of the earth. Na alima ya tatsükba, tatsükba küma aotsü. Aser alima ya kodang tatsükba, tatsükba küma aodir, Antarctica, Arctic, Greenland, Himalaya, tenem amala ice, erlung, alima ama tululu aliba to yimsa aotsü, aser tzüyimtem ya tuluba tuluba metsünga atotsü, aser nisunger taküm nung lendong tulutibaji ibajia ka asütsüba sür nung, tanü ajungdang asadang kecha meshisadang idang asenoki liteper. Tip külen reprangdangra bangla shisa shir aika. Nechiba shisatsü renlokba nung temulung agütsütsü melena. Advanced technology ta. Hao advanced technology nungji tajangsük agütsüba aika lir saka, malinformation ta, misinformation ta tanü asenoki angazükogo. Iba amala to aika lir, WhatsApp, Facebook, Instagram, item amala amshidang, tebenjem aser tashi ka mapang, ajak iba mapang, item mapa nungji asenoki indokmar. Tebenjem aser tashi ka mapang ya, mapang tatsüka dang, asenok alitsüba sür nung electronics osettem amshiba agi, asenok tekolak shisatsü ajak jima toker aser iba jagi akobaisa toker, Tsüngrem külemtsü ama toker, sentepi aotsü ta asüba o to tasen ka küma toker, sarasademtsü ta asüba to o tasen ka küma toker, tanü aliba lima tesüngmangtsü, odang temelenshiba aser balaka nung asenok lir. Talisa shisashir aika ano, pei kidang nungi dang school nung azünger, mesüra bangla pei kidang nungi exam agütsüteper. Züpa züpa rama, saka iba nung ya tebilemtsü tulu ka lir ama, nibo bilemer. Shisashirtem, nechiba shisatsü mungu jungi tebenjem taküm ya sia aotsü kecha menua mali. Tejangbo mapang nung, nechiba shisashir kar nung ya asenoki lesson kar tatsü tatsü agi agidi. Tejangbo mapang nung, nechiba shisashirji, shirnoki shisatsü renlokba nung, meranga aser ochishia mapang talangka agia, tangazükba nung, jenti angazüka, nendaka bushia aru, item dangji dang, nechiba shisashir ta ajang. An enlightened scholar is one who has studied long and vast. He or she has acquired good amount of knowledge through sincerity and hard work. Saint Benedict of Nursia, shiba dang anolen nung tamangtir tebu ta aja, father of Latin Christian. Pa ya tamangtir tebu kisüng masü. Saka pa dang ya nechiba shisashir ta Latin nungeri züngshir aser ajar. Kechiba süra pai tamangba tsütsü dang masü saka nübur dang shisa lioktemi ngutettsüla ta sayuba den pai kaket 514 zülua toktsü, pai kechi shisatsü bushitet mapa agi nübur dang ratetdaktsü, jangjashidaktsü, aser shisa liok bushiba nung ajungshia nüburtem tenetsakdaktsü. Tanü shisashirtem ya aseni angazükbaji mapa küma sayuteter, mesayuteter, pei sasa bilemdangdi. Na shisashir ka sür bangla, aser ni ya shisashir ka sür bangla, nai angazüka aliba, ne shisa ashiba to, nai mapa agi sayur, mesayur, ibaji kanga dang shisadangtsü tongtibang lir. French nunger, tangatetba nung teshisadanger, tebilemdanger, Enlightenment thinker Voltaire yamai shia angutsü. Let us read and we become scholar, and that will never do any harm to the world. Asenoki züngdi aser shisashir kaka kümdi. Kechiyong iba jagi alima dangi tetsübu mesüra lendong kecha bener marutsü ta French nüburtem ayongzük. Voltaire ya kanga dang nungdogo Enlightenment thinker ka lir aser pai shinübaji alima nung raraba oset nung renlokra tesama aser lendong lir. Aser yangji nechiba mali. Saka azüngba aser shisatsü nung renlokra tetsübu lendong mali. Anungji angazüktsü atema kanga temulung agüja, nüburtem pai ayongzük. Kechiba ta süra bangla shisatsü anguba ajanga, freedom nüji tia lir ta sayuba ajanga, French lima nung yimsüsübaren mipshishi revolution adokdaktsüba tanü asenoki alima otsü nung azünger. Anungji nüjiba shisashir jagi pa angazükba kisüngji masü saka tensa den apet, kechi shisatsü bushiteter mapa agi sayutsüla. Theology züngra bangla, pa dokan ka nung mena bangla tanela koi ania arutsü. Engineering, engineer züngra bangla, field nung inyaktsü ashi office nung tai mesüra ali nungbo aji masü ato. Aser yamaji aika dang lir. Anungji kechi azünger ibaji mapa agi sayutetba dangji nüjiba shisashir ta ajar. 18th century mapang Immanuel Kant shiba dang putu, tangatetba putu teshisadanger tebu ta ajar. Father of Enlightenment philosopher ta ajar. Pa yamai shiangutsü, have the courage to use your own understanding. Nai angatetba, nai angajemtetbaji tasü ta amshiang. Iba yongji pai ashiba orenji tangatetba putu Age of Enlightenment nüjidong aküm. Anungji, have the courage to use your own understanding became the motto of the Enlightenment. Immanuel Kant-i ashiba amaji, shisashir kaji angazükbaji teperi masü, saka angajemba angazüktsüla, aser aji mapa küma amshia, ratetdaktsütsüla, jangjashidaktsütsüla, yangji dang nüjibaji lir. Nüjiba shisashir kaji lenmang tuyur ka asütsüla, ratetdaktsür ka asütsüla. An Enlightenment scholar is one who has the capacity to critically analyze the knowledge and the information he or she acquired. Tanü asen lima nung shisashir aika lir, graduate tem aika lir, postgraduate aika lir, research student aika lir, aser yamaji ajak shisashir dang saka ajakbo nüjiba shisashir masü odi. Shisashiba mapang ya kanga dang tetemji mapang, full of energy, brimming with positivity, optimistic about everything and full of hope aji agiang. Youth are hope of tomorrow ta ya ajar asüngdong. Süra shisashirtem, nüjiba shisashirtem, election indang bener arudi. Kechiba election ta dang majar, clean election, clean election ta kechiba jembir, kechiba clean ya inoker, meclean ka lir. Na, meclean ka lir, ta asüba i clean ya inoker. Anungji iba clean ta ya masü saka election ta dang asütsüsa, nüjiba shisashirtemi kechi inyaka lir aser, nashi lemai dakji kechi lir. 18 years and above, vote agütsütsüba right ta süngdong. Idaki mena lirtem küm 13 nungi tema, koi keti nenok pei temetem vote ji ajendanga liaka. Lanurtemi media balala nung, back door na, bathroom door, window, kechi kechi door appointment. Aser ano political appointment indang against, media balala nung kanga tasü ta noktakteper. Ano aika posting bo jaga ka, balaka nung lir, saka mangudanger ita sümbo agizüka ajemer, süra bangla nüjiba shisashirtemi iba ya ethical ta bilemer asüng. Iba nung ya nenoka shilem kabo lir mali. Nüjiba shisashir süra bangla shilem kabo lir mali, tila ka lemsateper. Nüjiba shisashir ya ajaki akümtsübutsüsa respectable and honorable taküm ka alitsü nüngdaker. Shisashir aika pei tsürabur nungi pila tanga lima nung azünger. Yimdak yimtsü nung alir talisa, town nung oa agi azünger, city nung oa agi azünger. Tsürabur nungi pila oa agi alir, kechi koma alir, oa kechi koma alir. Na Christian kibong ka nung ya tokba ama alir asü. Na iba amaji yimtsüng ka nungi adokba ama alir asü, kechi koma alir. Asenok identity yaka dang asenoki ama adoker. Laishiba dangi asenoki mepti. Daniel tapu 1 tukong 8 nungi 16 tashi asenoki züngdangra bangla, Daniel aser pa metemertem, chupar Nebuchadnezzar, Nebuchadnezzar chubai, chupar chiyungtsü royal foods, best wine, high officials in the royal court temi chia jemba, entertain asütsü asoshi, chia jemtsü asoshi parnok jao kaja. Saka Daniel aser pa mertemertem ya na, nechiba shisashirtem liasü ja. Daniel 1:4 nungji koma shia lir. Daniel aser pa metemertem ya, shisatsü nung tetangshi, temetetba shisatsü nung tesangra, puti angatetba, Kaldi nunger kaket shisatsü oshi sayutetba nüburtem liasü. Aji nechiba shisashirtem ado na. Nechiba shisashir liasü parnok ya. Anungji parnoki kechi inyak. Shiti asükala Daniel aser metemertemi, ya Yihuda masüji, idaki ozü nübur ali masüji, ozü tsüraburtemi angur masüji, ozü atianutemi angur masüji, chidanglaba, jemdanglaba, tesüdanglaba, ta asütsü ka liasü, saka nechiba shisashirtem asüngdo Daniel aser pa metemertem ya. Anungji parnoki ya ozü süalibai memelar, ya ozü süaliba nung majemer, ta parnok tangatetba liasü. Daniel 1:8 nungji kechi shia lir, saka Danieli pei mulung nung chiyungpar chiyungtsü tajung mesüra, pai yi ajemba agi pa sasa pa memenentsü ta mulungtet. Temulungtetba ya kanga dang tongtibang lir. Mulungtetba ya kanga tongtibang ako. Yabo achitsüla, yabo ajemtsüla, yabo inyaktsüla, yabo meinyaktsüla, aji agibo aotsüla, aji agibo maotsüla, yabo sübutsüla, yabo mesübutsüla, yabo jembitsüla, yabo mejembitsüla. Mulungtetba ya kanga dang tongtibang lir. Temulungtetba melira bangla nechiba shisashir ka kodanga mekümtettsü. Temeim shisashirtem, tanü shisashir aika outside nung azünger, town nung azünger, city nung azünger, Dimapur ya süngua, Kohima ya süngua, pei tsürabur dangi südi arur, kar ya südi arur. Shisashir aika lir, ni otia dang ashir, tejashi, idaki tulurtem aika asen lenirtem lir, parnoki nenok tia aikabo memetettsü, ni nenok shibar ajak meteta lir, taka taitertema nenok lir, kanga well to do family nung ya lir, ni ama kecha masüba kibong nung ya lir, nenok tia ajak meteta lir, nenok ajak takar kibong nungi masü, nenok ajak odang peria kaba kibong nungi masü, karbo odang anarong tena anak tena shisa shidaktsüba kibong nung ya lir. Na koma südi arur aor, na südi aruba memeteter do, na südi aoba memeteter do. Nechiba shisashirtem yamaji alir na. Nechiba shisashirtem yamaji masü aogo. Nechiba shisashirtembo yamaji malir. Ne tsüraburbo ki bongzü ama teküp ajak oktoka arem nung senzü amutena yokja shija bentena na shisa shidaktsü aja, saka na shisa dang ashi, na nechiba ano maküm nung koda. Aika tajung lir ko, saka tejashi ma, ashitsü mapanga tongba agi ashir ako. Ashitsü mapanga tongba agi ashir. Nenok aika shisashir lir, post graduate ji tulu ado, post graduate zünger, kidangi angudang nung, arua lir ta, azü ka mena lir ama onok ya repranger nung koda. Arua lir ta mashir ja. Mener arua otsü dongtsübo yutsür. Aji nechiba shisashir na, tila ka shiradi, iba dakji tulu ka kata lir, shisashirtem. Yamai dang ali nungbo asenok, shisa dang ashitsü ashi, nechi makümtsü, nenjang tasülen jagi asenok, mera, mera, mitettsü. Asenoki sayutsüngir kaket nung ashiba to bilemteti ma. Ne lanu anogo nung ne tiang lur bilemtetang ta ashiba to. Asenoki mamadoktsü kanga dang tongtibang lir. Highest education ngua ka Tsüngrem memeteta nechiba shisashir masü aja. Kechiba sürangla nechiba shisashir yabo all aspects and spheres abo de anungji. Ajak na, tanela tsütsü na, tanü ashiba ama to na, tekolak shisatsü tanela ajak nung naji complete asü nungang nechiba shisashir ka ta shitettsü. Onok yimdak süa intet. Onoki nenok ama mejembitettsü, nenok ama mezüngtettsü saka nechiba shisashir ka ama alitsü maintain aser. Kanga tasü ta shiteter, nechiba shisashir ka ama alitsü maintain aser. Nechiba shisashir kati, na Dimapur nung sürabangla bangla, Dimapur nung aliba asen yimer meteta lir mali. Na Kohima nung süa intet, Kohima nung aliba nai meteta lir mali. Na yimdak süa intetra bangla, ni yimdak süa intet nung, ni yimdak aliba ajak metettsü meranger. Aser küm neter tir pur, odang tebubo sa metettsü meranger ni. Tebuji memetet yonga ni, küm neter tir asen tsüraburtem koi ka asen yimdak lir. Parnok ajak ya ni tebubo sa metettsü meranger. Iba nungji tajangzük ka lir. Asenoki kanga asüküma, ni kecha memetetago, mejembitetago, nibo shinga memetetago, konang nüngsang ka ama, pa ya shiba, aji shir kinunger jembir, saka nejiba shisashir masü agodi, na isolate süa aliba agi, tang asen lenir keti ashiba ama, isolation dang nai meraba agi, yamaji akümtsüsa akümadi. Yamaji asüngdangtsüsa akümadi. Isolate masütsü kanga dang kümdangtsüla. Tanü asenok idaki tenurtem aser chirnurtem koika lir. Asenok maitsü, tsüraburtem aikati yasüng tanü lemsatepogo. Identity maitsü indang jembir. Maitsü ya kecha ka ta süra bangla, sübedi ya mai petir aliba ya dang maitsü masü odi. Ozü jala ana lir. Tanagi phone asüdang teti, hello ta sürang jembi yonga mar. Hello ala ta ajar ta sürang jembi yonga aor. Kodang ala ta jadir ni zem ta tepela ka aiter. Parnokji aseni manguba jaka nunga alitsü. Foreign country balala nunga alitsü parnok. Aser iba mapang nungji ala ta jadangji, metemertemi ala memetetba nüburi, o, la ya, pa ya, Nagatsüra, Aotsüra, ta sür Khartsüra metettsü do. Ama, mami ta asünungbo aji, parnoki ajaba kasa dang ajarji, ajibo. Naji, kecha identity mali ato, na. Asenok chiyongtsü ya takarago, saka Chinese food, Korean food, kanga saboteper südi do na, onokibo machirago. Onokibo machir, shibaibo mechinütsü. Saka pei sasa yangluba, na, pei sasa yangluba, teka agi yangluba, teka agi züsentepa ya onoki chia jemtsü meranger, aser onok kanga meranga züsenteper. Aji konang. Aser onok teka nung ya, nenoki merangloktettsü, saka iba ya onok pride. Na? Kanga meranga inyaker onoki. Aser, nibo ajibo marshiteter, ni aji metakteter, ni memechiteter ta masür ako. Langka design ka agi nüra bangla onoki takteter, arteter, onoki mechiteter. Identity maintain asür süngdo. Onoki abo tenabo alitettsü ako, onoki abo tenabo aliajitettsü, jemtettsü, saka pei züsentepa chia ajemtsü kanga jangrar. Saka temeim kaketshirtem, nenok südi aruba, aoba onoki repranga lir. Memeteter ama saka ni kanga item ya study süa lir. Yamaji masü ako di, ajibo nejiba shisashir, masü ako, na Aor ka, Aotsür ka, aser Kharnur ka ta, koba tejangja maitsü identity lir. Ibaji nai maintain sür bangla na nejiba shisashir ka asütsü. Na koba jaka nung lidir liaka nai anishi tera ka meleper wor ibaji sur chira bangla aji ne identity ato. Aser ibaji na yimdak arudang nai inyakangma. Nai inyakangma, yimdak alirtembo. Aji ne identity ato. 1880 küm Melbourne, Australia nung, arogo mungdang ka nung Japan nunger lai Britisher kati, Britisher tenüng agi Gosaku Oyamai, yamai mungdanger ayongzük. Yisu Khrista shiba mapang ajak nung, mapa ajak nung tiyongtsü lir, pai teti pa sasa, olua mebilem mesüra, pai pa kübok meimchir amok merna ayutsü mejangra aser mebilem. Saka meimchir asoshi pai sentsüwangshi ajak toktsür, tazüngla kümer, teküboktiba jenjangi alutsü mulungtet. Anungji Yisu Khrista taküm rangbenji nejiba shisashir ka ama pai pa mapa agi sayua arur külen kangkidong nung ibaji tembang, pai inyakba mapa ajanga paji shiba asenoki tali jangjatsür. Putu tensa tenabet asen liba liru kara aindang, angazükba aser azüngba kisüngji masü saka nejiba shisashir ka ama, neji lenmang tuyuteta, chichiba lenmang sayuteter ka asütsü tanü alimai akanger. Na tasüngdang züngra bangla knowledge malitsü, knowledge malira bangla confidence malitsü, confidence malira bangla makara bangla nejiba shisashir ka mekümtet. Anungji ongdanglatepa ningjang tasen leni mera meratsü asoshi nejiba shisashir ka kümdi ta ayongzüker. Aser nenoki ochiji metettsü, aser ochi jagi nenok neji kümdaktsütsü. Yohan 8:32. Kar kaketshir ajak Tsüngremi moajang. Sentong tenet kü tasüli tang mapang agütsür. kangki kübok. Tsüngrem temoatsü yimchen dang ayanger. Tebur tajung keta süni temulung ratsü. Melaka yong tsübak tsüküm lisa tebong. Yisu sentsü tsübur jungdaktsür. Tashi tawar wanlungertem adokdaktsür. Walong ashia pelatokbangma, Yihova nüngsanga nübur ajaki, tebur tajung keta süli temulung ratsü. Melaka yong tsübak tsüküm lisa tebong. Tsütalubu nisung sentsü tsübur jungdaktsür. Alem sünga chubulisang tungajang. Wanlungertem tashi tawar adokdaktsür. Yangi asenok sentong nungbo inoka mali, saka asen kaketshir asoshi tongtibang sentong ka agitsü noktaker. Asen kar kaketshir telongjem küm shia annual service munga arudar. Tensa mapang kati memela nung 2018 nungi 2021 küm 4 tashi iba sentong makitet lir. Asen kar kaketshir telongjemi renema lateta aliba ama, kaketshir shirnoki yakpangsa konang nüngsang bener arudir, media felicitation agütsür aser academic excellence angur nem felicitation den excellency award agütsür. 2018 nungi kaketshir aikati yakpangsa takok tulu bener arua lir, aser parnok rongnungi nisung asem tashi academic excellence nguteta lir. Mezüngbuba nung Kongro Limasangla Walling, daughter of Mr. and Mrs. Lanutemjen Walling, securing top seventh rank in HSSLC exams 2018. Tanabuba nung Kongro Chubasenla Walling, daughter of Mr. and Mrs. Lanutemsü Walling, securing top eighth rank in HSLC exams 2020. Asembuba nung Sangpang Mongtikokba Walling, son of Mr. and Mrs. Lanutemjen Walling, securing top 12 rank in HSLC exams 2021. Iba Excellency Award agütsütsü asoshi, yangi asen Jubilee shibangtsür Honorable Advisor Dr. Longri Neken, yangi stage ken arutsü mepishir. Tenüng azüngdang yimli bilema arua agizüktsü mepishir. Mezüngbuba nung, Kongro Limasangla Walling, daughter of Mr. and Mrs. Lanutemjen Walling, securing top seventh rank in HSSLC exams 2018. Tanabuba nung, Kongro Chubasenla Walling, daughter of Mr. and Mrs. Lanutemsü Walling, securing top eighth rank in HSLC exam 2020. Asembuba nung, Sangpang Mongtikokba Walling, son of Mr. and Mrs. Lanu Temjen Walling, securing top 12 rank in HSLC exams 2021. Tanü tashi, koi nakati konang nüngsang takok tulu bener arogo, nenok ajak dang asen kar kaketshir telongjem menden ajanga kanga dang pelaba lemsateper. Aser tanü asenok kaketshir koi naka yangi mena lir. Tarutsü nung asenok ajaki konang nüngsang takok tulu bener arutsü meranga inyakti ta ayongzüker kanga pelar. Sentongti, Jubilee shibangtsür o, Honorable Advisor Dr. Longri Niken, tang mapang lapoktsür. Jubilee shibangtsür Dr. Longri Niken, Advisor, National Highways, Treasuries and Accounts, Government of Nagaland den, kar kaketshir telongjemi, temeim tetushi aseper. Ano maneni Khar Village Council ya temeim lemsateper. Menangti, sentep tetem sayongka Jubilee salem temang tangu meteter, uten si joko sayongka Christmas salem, ter asang nira kadiba akümsen salem meteter. Program la, ni temang kara ta. Kenu kenet ano, ter dang kenur tsar, ter temang kara ta program saba, atsüngben, keba, nu nu chat, tsauka, Guwahati nung na ko tsaküm, Delhi la, jibang jiba yusang rala, ametela aiko, joko nangla tang, ter ni tang koka program kutsu, sa karabo. Taka sawana, pa tera taruba, liao tuko. Doctor ne ka dang, film, temulung tsang, Delhi ko ai tsüng liao ta sar koba, ui dang clear ta sar. Teko, Delhi hanga melita dang pa, ano, tekam taruko, jiyo dang, imlanga taro, ta kata saro. Taka, senepper, nini mongka, senep chibangba, mongka, Jubilee benjong chibangba, mongka kiba, temaka ya tang pelar, iko aküm teket, kar kaketshir, telongjem, menjenur, sabong ko menel liro, kar gazetted officers, ter, bendang lima bina, kar ningalong, koya rakalikla. Putu imsatsar, ni jabang changar. Koya aikulikla, tela, anoka kar kaketshir, kar student union. Jaka balala bina, ter imtsüngliba. Atenlikla. O, temho tepti hongni tedang pelemo. Ao, ni yasa metsüshila. Tiyongka. Yasa ka senep jang red bokatang liu te. Sala ko. Tani Kondapalli jomika senep chi. Konda ka. Mejunga medemdang, medemdang mapang shiujo. Tanü sanar sena, ayu sa taro dang saja ode. Kar lanur ro. Nang aru temaka, iti sa taruba tsüo he, iti aru yok ta, target tashi sayok ko. Hano koka chakuma. Tekum habangi, kar ninga temoa chibang habango, dang pudemro. Akiko, ila nükzamko, ila sülen tsao mongko iti melago. Timka tanila, taka sanar naka gazette officer sinen present mana sanajo. Gazette officer noklang atema ta. Akiko, December karia gamli sa teko. Timka tanila, ayim singa kar nakchakar, mongbo jo. Hinik sanar, taro dang, nakaning arugo, ao telung, raka sanaba jo. Isang nak nubok abang naka, tajung shi tarok kita jo. Isang chief guest pa naka, yo temang jo. Isa temang oni da, isna chitako. Centenary mungo, centenary munger, temoa sükoda chiraisa. Akamsü, competitive exam ko pass sa lira aruda. Student ka result aru aruda. Rama anoka, isa ajemalu shiro, longjem shiro. Longjem shir, ajemalu shir, Tsüngrem pashika, isa. Tasü akümer, pa dago kanga ka tsüiro. Nang aru tengu, kar ning arur. Nang marula, kar ning marur. Dego. Nangla student ka, ta mane responsibility. Ni, alima tebuka, kar ning ya tebuka, ni nikji nung ichakor, züngu. Ta, akta. Tanü ni mago, joko service, tanü tongti o sana nüka saba sa, joko service mapashir ang ba sa, hutsü yosarwa, mohongo, aki bidem mohongo, se taror la, taror ang honga de. Taror tiba tsüjo, nangla, nangka akata tsüjo, taka doa de sincha. Aki kola, tesor temang la school na mezükla osong. Kiyong nga pina, kiyong nga ko ano assembly, peli panga deli ko, akata chamber, züka. Tanila, koya sorla, temang teba tena school na züker, koya züngla, tenla kala, temang jo graduate tsür. Akama ko, nia pela nangtsüla, mejang tra, temala, graduate tsür. Service ang pashio dugo isana government service ang metetaigo, government service yo, tali sashoker. Meki isto. Mejang trata pa sako, graduate sako, hardly mejang asaka sako, tano ko jo chuan wo, tuba jo question titi. Tako bina nanglaga. Züngba tenjo, trade takla skill tsüba jo, ya nungdakjang. Skill development, teba idang, henera ba idang, henera ba nungla, i nungdakjang tsür, nang, nijo, trade takla sa skill tsü, nang service, government service mungba ka. Ogo nang ne, nang survive tsü shito, teba. Hach ba ko, züngi mung de, akata saro. Kar lima ko, mechukua ba, mechukua chuba, ja mela obo. Tayang jen chukua ba ko chukuar, telem jak, jak ko chukua ba ka, isa lima ko chukuar. Dego, rama, taka, akam neter panga, jungba, jokoli temer. Asanga bina, neter trok, bina tenlakar, noklanga metong tashi, akam mekya panga tsülio. Iba panga ko, taka nang student li, iba panga jo nang, gazette officer or a businessman tarua, aluimer tarua, alima nabetba, nabua tsüba jo, arnem shibro. Taka tamai student jubilee mongo, student sütebu, tioka, isang, isang teba tu, isang zerabor. Ter tali tsaka, Ain kulir longda initiative shimer. Centenary mungba mangkula. Tebu student nung, süali kala. Hiba nungi ka, anogo, tete mapa ko successful person a, toko kongba, tema chistek liba, teniba ya tsala. Ibaji challenge a nang ni kir, ano teba ko, ain kulir sengba, isem, tu, sür de kokla. Centenary mungba mangkula, rangma, kar lutsai. Joko sengtsang li jang ne, singer, iseng bine, kar bine chukar yokro, teba jo. Alima bura ko shiko teba jo. Target tsaro. Coffee. Coffee. Tanü ka, tongti yusanar se saogo. Kar lima ko chukoba. South Africa ka tongro, America ka tongro, England ka tongro. Lir. De chukar ida. Ter tonga district la ya, nine zaba tanga de. Hoka Coffee. Longleng Coffee. De district kikila. Mokokchung Khar Coffee de kika nja ode. Shida ko shida marakla. Jali ka Khar Coffee de tsa. Isa ka ugar ko tsa de. Iba tanü tali. Ko iba jo. Isa ka. Rang. Tanü tanü ko coffee arur. Itanü ko. Mangua, ilang, sengtsang litsang, koyasa, zübo. Meranga tsüngdabo ra, ter inde seng, roktsün, jongkoto. Janghar manga mongko, yimlar, nangla temang, tali tsaka, bendang liko, soker, zener, tezü student nung. Rar, kar lima ne rar, nangla ka, kar yutsang aktala sa tarok tiba sü, hena wayo. Ro. Manghalak la lima koka. Neji ka, nü kenda balor dako. Aktala sa, halaka hena wa. Ta akta. Second, ain kulir. Metemer tiala sa, nangla imsita lir. Teko tanyasang. Aji ka tang aiko, phone na, contact saka, kar yong süka, isa liba liro intang halakoba jiwa, ya important nung de dak ta saro. Terla, samatemju, temen nung rodang, mongoko, taka iba service teni, akam neter panga chuba, Jubilee sü chibanger, tiyongka, asanga pina mera ta waliko, isa ya dang ajemalo shir, hutsaba honglir, kandanga zejur ne de. Kehu uten, iba sendep dang Jubilee. Salam, ter, idang Tsüngrem ne, ano kar kakashir, kar ningerten, Tsüngrem temoa liang ne de, Tsüngrem taku temoa mesaka, iba Jubilee, longur. Thank you. Sentong tuku Jubilee Resolution tang Resolution Committee Convener nem mapang agütsür. Tetidang akümtsüba aliba kar kaketshir telongjem ketdangburtem. Tanü Jubilee tatembangbuba sentong nung tongti shilem agirtem, Karbo yimsüsür, chairman ya lir, mera taket yimsüsürtem, Khar Baptist Arogo pastor ya lir, tenzüker tenzüklatem, temeim kar kaketshir senso tajungtem, aser kar sensobur Platinum Jubilee benjong mungertem, nenok ajak den kar kaketshir telongjem Platinum Jubilee Resolution Committee Jubilee salem den Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Kar Kaketshir Planning Committee aser ketdangburtemi Resolution Committee onok tukushin kü dak alaka membertemji wadang balala nung tongti süa inyakertem, teka amoka inyakertem, nübu tajungtem dang shimtet. Aser mera tasen, nüngjang tasenleni asenungi ayoka aotsü asoshi resolution tajungtiba nung yanglutsü dang atepa nung, asenungi tenzüka tongtibang shilem agirtem, onük jembirtem, tajungshi tepela jembirtem, mi jembiba onük shisadanga, aser kaketshirtem tanü kechi jenjang nung lir, item ajak shisadanga, Resolution Committee asemben tashi longjema shisadanger, onoki resolution pungu renema, tao nung idaki mungdangi program-i meshiba ama yamai zünga shidi. Kar Kaketshir Telongjem Platinum Jubilee Resolution number 1. Kar Kaketshir Telongjem Platinum Jubilee alima yimji yimjung nung lia takok ngua mungtetba asoshi tiyanglur Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Number 2, Kar Kaketshir Telongjem shisaluyim nung tejakleni aotsü asoshi Educational Trust Fund ka tenzüka aotsü. Number 3, Kar Kaketshir Telongjem regular source of income akatsü atema Mangkolemba town nung kimong ka bushia commercial building ka küm 5 tsüngda nung asütsü. Number 4, kar nunger oshi oben wazüka yutsü atema kaketshirtemi aja yanga tensa mapang tenabet mapang shia sentong balala yanglua akatsü. Number 5, Centenary nükla nung rangloker Kar Kaketshir Telongjem ajanga itemi inyaka aotsü. Bracket E, kar lima nung liba jen environment ta under bracket nung care wazüka yutsü atema tongti shilem agitsü, kaketshirtemi tongti shilem agitsü. Bracket B, luyimba aser ola angla maparen nung ateptsüng, atep nung züsentepa agi alima ayimsünga shishia rongsen kettsü, renlokdaktsütsü, tapet mera agia inyaktsü. Under bracket ko, produce locally and marketed globally ta Resolution Committee na ernemba meteter. Resolution Committee, Mr. Lanutümjin Walling, Convener. Number 2, Mr. Kikhalemba. Number 3, Mr. M.D. Pukim. Number 4, Mr. Wadi Chuchang. Number 5, Dr. Lanu Chupa. Number 6, Mr. Lima Akham Longkumer. Number 7, Mr. Tia Khamzük. Number 8, Mr. I. Bendangangshi. Number 9, Mr. Alemtemjen Walling. Number 10, Kar Kaketshir Telongjem Dir ex officio member ta committee rena vernem report agütsür Mr. Lanutümjin Walling, anogo 29 December 2021 ta report ji lir. Iba analoka ano Resolution Committee na Kar Kaketshir ketdangurdi remarks tia adang inemer tir ta resolution committee nang adang temepi shiba samiba ju kar Kaketshir Telongjem 50 Jubilee ko resolution committee sanaiba la mesükba yarnemer telok na chilakar chakchakba Kaketshir na initiative ji ta kar senso taso tebeti talona tesa na yarba na tanü Platinum Jubilee meraketaka temoatsü maküm yimji yimjunga munger. Tanü chuba resolution zanglola kar Kaketshir Telongjem na initiative ji ta iko mungtong munger. Kar senso talona tesa na yartepaka tseningo centenary mungliko iba arnemba tanü ano teraben talila toko kongar tseninga lika talo temoatsü mungu, talo ne temulung otsü miru ta resolution committee tenüngko talila tayonglakba sajemer. Ya dang bener iba resolution kar Kaketshir Telongjem ketdang ordi tebu kir. Telok na temulung lemchataka resolution committee chayimba sa koba taruba na sesar nerala resolution committee dangko pelaba lemsar. Iba resolution-i telok na mulungbala teket makanga chilakoba telok temang na teket chokomer. Ter ibai kar Kaketshir Telongjem na ketdang or na ner tsening liko temang na memtsüla yartepaka nungataka toko kongaka waiba temang na bilemaka atami. Sentong number 10, Melepzüng O, Convener, Jubilee Planning Committee, tang mapang agütsür. Tetidang akümtsüba aliba kar Kaketshir Telongjem menden botem, kü tetushi Dr. Longri Neken, Advisor, National Highway, Treasuries and Accounts, Government of Nagaland, tongtio jembir Reverend T. Alemla, Associate Pastor Women, Khar Baptist Church, aser Khar Village Council-i anir taonung Jubilee sentong tatembangba nung atentsü tulu tila koi ka arua lir, nenok ajak dang ni aser ozü kibongi, kibong den Jubilee Planning Committee board ajak nung Khrista temeim salem lemsateper. Taonung yangi kar Kaketshir Telongjem küm 75 Jubilee sentong nung Melepzüng O jembitsü mapang agütsü nung kanga pelaseta Tsüngrem tenüngsanga nokdaker. Tamasa onok dak tajung meliaka Khar Student Union-i kü den onok nisung 23 Jubilee Planning Committee ka ama mapa inyaktsü shimteta nungloktsüba asoshi pelaba metetdaktsür. Planning Committee mapa tenzüker ita ter inyaka arudang, Student Union ketdangpuri anir, sensosanger, yimdak yimtsüng nung aser bendang jila balala nung prokshia alirtem tulu tila ajaki onok den teka amteper tashi angatepa aruba asoshi nenok ajak dang kanga pelar. Yangi Jubilee Planning Committee board ita ter inyaka arudang, taonung tashi nung kechisa inyakteta arogo, item ajak kaken kaken ta tatongi ajak dang tepelaba lemsatepnü saka mapang ni memela nung kanga sasa seta tongtibang kar dang lemsatepnü. Tamasa alakteta jaokeri anir, tetushi tejaokertem ajaki parnok pei pei wadang nung mazüngi dang liaka mapang agütsütet ta arua agi iba mungdang moatsü nung nenok ajak dang pelaba metetdaktsür. Tanabuba nung tongtio jembir parnok asemdang asüngdanga liasü, parnok ajaki pelaseta agizük, agizüka kaketshirtem nem shisatsü dang masü rongsen tulu agi shilem agi nung nenok dang kanga pelaba metetdaktsür. Tasembuba nung, iba yimti, yimji yimjung nung rongrong kecha meli wazüka ayuba telok ka lir, shisa taka yimsüsüba kübok. Iba Jubilee takok nung nüngdaktsüba atema Council Chairman-i anir, Council member ajak dang kanga pelaba metetdaktsür. Pezübuba nung sentong nung ata alir ajaki tayongzükba o jembirtemi anir tepela o jembirtem aser sentong nung shilem balala agirtem kati ya mezük toki sentong takok ngudaktsü nung nenok ajak dang pelaba maneni lemsateper. Pungububa nung iba mungdangki tebur junga sübutsüba sübutsü telok ka lir, nenok taküm sempet Tsüngremi maneni moajang, nenok danga kanga pelaba metetdaktsür. Iba mungdang tip tema, jangratema, timtem kecha meli, katsüba, katsüa aruba ya telok ka ani pelem memeteti, inyaka iba mungdang takok nung temangtsüogo. Koba asen yimeri Hindu ta ajar. Nenok nübo maten iba mungdang ya takok nung metembangtet. Nenok tiaktiak nübo Jubilee mungertemi aji tetogo, nenok dang kangasa pelaba metetdaktsür. Tarutsü nung iba kar kaketshir telongjemi nenok ket nung takokba nung angur. Ntotsü metsüsa manokla maro ni kayo sanao. Tanisa Jubilee Feast tsüngba ko kirba tiki jangar Mrs. and Dr. Longri Niken par kibong dangbo iba Jubilee Feast kiba atemaga yaplar ni na saro taro tero ko par kiyong ano Tsüngrem na talim ko ano Jubilee tenlaka committee, planning committee ne nue committee balala tsaba yongba chibangbo WC tuai ko de tsa ikane sub committee a Jubilee Feast committee a re chemba tongla asem ni bili ni mibila mawang chirak ko tongla ne ila li apok kika tongla ne mesüba shi tani takati shi ila tong talo sentsü aruang ametengang mongset parama tongla langko ni kambela maramaga chening maramaga yaplar ni de a so chemro asemeba ko ano iba ki chabai karninga ayimbo lir nung nübo jangkat rongsen kika tongla na tenlaka yarba ila benang lima olia nung la iba ki tani niko jangkat jumki jaka yu ayimbo lir nung talo na tujem nung jemba nera ka hapta na asem taba te tongla nung sub committee ne nue susani ya kala tongla nung tulu nangko Jubilee planning committee ne yaplar ni ne a sa jemro sub committee ya kotia liao tulu ju chining chite ka mesaro Jubilee ko chingdakba ko tulu ne yarwang yaroko nangla dangko tening chite ka mesasi ko kwa ila ne planning committee ne metetjao temawa ne metetjao nangla tero wa nung temoa liu ni de a sa jemro tetembang ko ila Jubilee planning committee telaka jat before i pangani ko meeting che kore cha daliba mongong ko pandemic rao ayu la ila meeting mili chelang August lata wang meeting telaka pi kore cha de ila meeting che chiling ko isai melung ila planning committee we na ai joko mapang mali na ko rangma ta ka karninga tebeti wale no tasu walang na joko makapchia kotsübo tebang ko Jubilee mungshitio te ai waba Tsüngrem ne imang sülaka te isai metenga chipa tarugo talo nanga chipa ila ne aki temetie tasua mechalang ila nang aki chara chaiba first day kotsüyo ila nung watengbo ila nang mesem tulako talo na melung tsung melung tsungwang yani hia chayok yani hia chayok de melung tsungwa yarba ne tani iba Jubilee mungshiter ila ne talo ju tening chitega mesa dishiko ka Iba Jubilee temerko, süene koya tenla, sembanga tenla banga, mirjang tenla banga, lak tenla banga, tutu kiyong kar ninge kibong koya likala teloki na list anema joko ni na, tatembangko iba ju saro. Tatem nung, iba mungdang sentong asem tashi nung, nenok koi keti item sentong tema lungsua tebur junga katettsüko sentongi arua atena ajak dang tatem nung pelaba nem sateper. Tatem nung kar kakashir telongjem dang kanga pelaba metetdaktsü. Thank you. Yangi general information ka metetdaktsür, iba sentep ya tatem külemi asenoki Grand Jubilee Celebration sempet saya mapang alitsü by various artists from Dimapur, Mokokchung, Mangkolemba, Kohima aser asen yimdak nung agi. Along with that, we have a very famous band which we have invited. So we are very privileged to have the very band in our midst. Iba yabo surprise dang yutsü lide. Anungji iba sentep ya temer külen shinga kima imui oda atali nunga kanga jemtsü ni daka metetdaktsür. Mapang wayongka, ni tuba shangka, tabena hyoa sanaba kong lir. Tuku Jubilee Planning Committee Convener ba na dang tabelaba lemsaogo, ano dang kar kakashir telongjem naka mehamtsüla tabenaba tia iko lemsaoba kong lir. Jubilee a tetengko 5 years plan, 3 years plan, tesar sentong balala akümsüka renemer. Toko kongoba, maparen balala tsüning akoker. Teba koka, kar kakashir telongjem aküm neter panga Jubilee munguba la. Aküma jingdangko chayimba, Jubilee Planning Committee. Senso mungdangko temelaba mesar Planning Committee chayimba. Senso mungdang na melar. Planning Committee first meeting February panga niko lisao. Student na kakashir telongjem na Jubilee munguba budget zanglur 25 lakhs ta budget zanglur henoba Planning Committee na apajok ano budget ti henjong shiang ta sara ano lakh 30 ta henjong chir zanglu. Teraba mapangko alima tensa mung marula kümjoko. Teba koka, edang isa Tsüngrem na indi noka Jubilee Planning Committee ne nur edang ya merangka tsüningaka tani iba Jubilee tokok hongoka mungba Planning Committee li pelaba lemsar iba den tani Planning Committee li appreciation certificate a kar kakashir telongjem na pio. Iko taka Planning Committee convener ba dang li pio. Telok tanga member long kiboko ata abenu ta sakatar. Kar kakashir telongjem sentong balala ayonguba zangloka wa tengko. Edang ibiko isa yimer longko, isa yimer na marlem, marlem tesasar. Tongla ne nur, tongla lung na, shisa taro kiba den, Longtsen Jangkat ne memtsüla sentong balala li tengko yarba, karninger, ayimur, marlem, marlem teba yo, iko menükaliba lung dang iko sa, tongla dangko, ya benaru ta sachemer. Marlem teba yo memetetba la, isa kakashir lung, akinawar teba tu dangko, semtsüba, oka. sajemer. Ngawang aben, yimsasar, terla arokona. Kar Kaketshir Telongjem, sentong balala, ayongtengko, yimten terla arokona. Rongsen terla sisaona, mamtsüla nungeteka yarba. Yimsasar terla aroko dangkoka pelaba lemsar. Kar senso sanger tarulung terla anakabang mesabala, kija kibong, lokti balala na, Kar Kaketshir Telongjem yarkaraba, mamtsüla temangten pelaba lemsateper. Kar Kaketshir Telongjem na, kar ninger na, nili maongka tepeti kika, ni tira asa aküm tukoiba tsüning akar. Ni tsüningba mapangko, ni tako malangba, Kar Kaketshir Telongjem na mesawala, kar ninger na, adang maongka tepeti kika, rokra tsetuba, Ao Kaketshir Mungdang. Ni tir, ni leni sübako, toko kongaka, mongshitaka raba, bener, ibai, Isa yimer, temang tiartep ajangaka, lirok ta dang benaba yoka sajemer, ano, iba Jubilee ka, aküm neter banga jungba Jubilee ka, toko hongaka sentong chichi tuta. Temang na yarteba atemaka benaba sajemer. Tsüning akar ngo, külem tenlaka den mesawala, yimer yimjangar den, sanakura, tsüning sangshiko, meteter, memetetla, aibelenaka. Tsüning ariyok, sana jemer liyok. Taka, ibo, Jubilee teningko, tai joko mirong ni ta, yoka sajem. Kaketshir, tangu idang samir. Isa, teba tebang kola, tepen sar, teba tebang kola, metaloker, mesawala, ti angko, tepen sar, teküm piyongla, melichitu. Isa, tani bina, pala ano. Isa lenir na, yasa bina tenaker. Koda, tera ko isa jenjang taruba ko. Toko kongaka ko, tesarla. Isa, Kaketshir lungda. Ano, taka bina tenaker. Asanga bina, isa. Koba Jubilee Women injang tasen leni, te sakali kala. Iba metemjo, toko kongaka, injang tasen lenjo, toko kongaka, washitepsa, washitba, Kaketshir, tangang sauni ta, ayong akro. Tsüngrem na Kar Kaketshir Telongjem talidang mongawang. Sentong terka tangjaki aordi, Camera Swim. Kü mera süyim, telok ajak külemi noktaker tendi. Jubilee shibangba Christian Education Ministry, Khar Baptist Arogo dang mapang agütsür. Hai, Mongchen 50 nungi tenzüka, Tsüngrem lo yimer, American missionarytem jajadak, aser Aoli tekong 30 penzüa ani süngzükdak tekong maipang 50, Kangki kübok, Merataket ka Soyim Dkhar. Tsüngrem putu ajak nung kasa, shibai asen tsüraburtem dak shisa tajung agüja, tanü aser asüng lanu asensortem asoshi mangdang tulu agütsü, pongmang ka ama, par tamaren samanir ishika longjemer, mika 956 küm, iba telongjem tajung tenteta yutsü. Temenungratsüka, mika 996 nung küm 50 Horn Jubilee munger, tanü küm 75 Platinum Jubilee amunger. Item tsürabur tajung aika, tanü asenok den parnok tejak mangur, saka par metsü tajung tanü watsü wapong tajungtem adoka angudang, meyutsüngbar salang nungi par temulung neta reprangzüka yoka alitsü ama, tanü asen akümlirtemi bilemer. Par mapa tajung yashidang nungi tanüang tajungba, tejangjaba asenoki angateter. Pututem melentepa lia arudang, asen tsüraburtemi iba telongjem kar kaketshir telongjem ta tenüng tajung agütsür. Yimtsüng aser lenük asoshi ta pari yutsüba nükjidong tajungji tanü asenok lanurtemi atalokdaktsüdi. Otsüla obula nungeri alangzüktsübaji teperi asü. Tanü 21buba putu nung jajaba kaketshirtem, asen Soyim lima kaketshir mongjen kechi lir? Ken shisa dangdi, aseni inyaktetba, bushitetba, tongtetba kechi aka? Aka süangni kaketshirtem. Otila aser oyala nungertem, asen tsüraburtemi iba jenjang tashi anir aru süra, parnok süngsü nung rangloker, tajungtiba nung yimtsüng aser lenük asoshi bendanga inyaktsü. Tanü asen khuret masü no? Tanü nenok leniba sülen onok lanurtem anidakdi. Nenok tsüngkang metemangma? Temeim lanu asensortem, asenok meketa alima tatsüba jenti lir. Nükjidong tajung makara, tarok nung mela mela asüngtsü. Tamajung nung masü, tajungtiba jenjang atongtsü aritepdi. Tenük merem masü, kati ka ajungshitepa lidi. Tarishitep masü, teyaritep nung asenoki melakli. Lemsatepba nung masü, telongjem nung asenoki nokdakdi. Ajema akümba nung masü, tali tenlokba nung asenoki inyakdi. Alimai na reprangdar. Nüburi ne sempet akiner. Kaketshir tajungtem, tanü Mopungla putu jangratemtsü agi sünga lir, saka mekümdangra ner putui nenok meyoktsü. Ilang ozü kanga tebur tajung, saka pai nusem dongdak atem nung, tsüraburi iba ozü kodanga majir. Na aso ajen tajung, tashi temetet tulu liaka, nusem dongdak temra, na ilang ozü ama tamajitsü akümtsü. Ni room senso ta ashidang tangari atendena tsübuba ama, ni kar senso ta ashidang tangari aküm tsübutsüsa lidi arung ta ayongzüker. Ozü lima asoshi ni kechi inyaktsü ta bilema, yimtsüng aser lenük asoshi longjemer nokdakdi ta ayimoktsür. Tamasa nenoki pa yimli, aser pa temeshiba bushiang, aser item ajak nenok nem inoktsütsü. Amazing grace, how sweet The earth shall soon dissolve like snow. The sun forbear to shine, but God who called me here below will be forever mine, will be forever mine. You are forever. Hallelujah. Tematiba tiang Lord tulusang kodaker Tsüngrem. Ne tsüngdang sarasadema kar kaketshir Longchem Platinum Jubilee yasüng nungi tenzüka tao nung tashi jangratema kar nunger kaketshir tulutilana, tanur taina aser kar nunger tashir tulurtemi anir, iba yimkong sünga tenshia, temoatsü nung iba Jubilee mung mungogo, Kibuba nem tenüngsang agütsür. Iba takokba konang nüngsang isan temesüng amer, pei talidak pei institution pei wadang dangi pei iba odang, Tsüngremer taochi nung Tsüngremer temoatsü nung, takokba nung aniang, tanü sür asüng nungi, tematiba Tsüngrem leni süba nung, nungjang tasen leni, takokba nung Kibuba Yisu. Kar nunger kar tsürtem, alima sünga prokshia, tematiba jenjang tongteta otettsü ne dang kanga sarasademba nung Yisu ya litsü. Iba sentong temoatsü nung, ne takok nung tembang ali nung, ne nem tenüngsang agüja, Kibuba Khrista nem takoksang nem ajak akümtetushi agüja sarasademer. Yisu nai mulungba madangsang. Amen. For the last session, that is Grand Jubilee celebration, we are going to take at least at the max half an hour to set up for the Grand Jubilee celebration. Anungji asenok kaketshirtem talangi moe oda anasadaba tatishizü agi kar kaketshir